1969 сыллаахха улуу тренер Дмитрий Коркин үөрэнээччитэ Илларион Федосеев спортивнай сулуһа чаҕылыччы тыкпыта. Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар аан дойдуга аан бастакынан уолаттарга ыытыллыбыт күрэхтэһиигэ Илларион Федосеев кыһыл көмүс мэтээли кэппитэ. Бу сахаларга аан дойдуга бастакы кылбар кыайыыбыт кэлбитэ номнуо биэһэн сыла. Саха тустуутун историятын чаҕылхай кэмин Илларион Федосеев биир дойдулаахтара, үөлээннээхтэрэ истиҥник саныыллар. Бу кыайыы суолтата диэн Сүрдээх диэханыбын бу Чурапчы оҕо спортивнай школатын иитиллээччитэ мантан дьэ кынат анньынаннар Олимпиада тиийэ кыттыбыттара. Сахалартан аан бастакы аан дойду чемпиона Илларион Федосеев кэриэһигэр ыытыллар турнирга 1999 2002 сыллаах төрүөх уолаттар республикаттан сүүмэрдэнэн кэллилэр. Кини аатынан күрэхтэһии ханнык баҕарар оҕо иһин биир кумирдаах буолар. Ол кумирдарыттан биирдэстэрэ мин билэрбинэн Илларион Георгиевич буолар. Уолаттар түөрт ыйааһыҥҥа арахсан күрэхтэстилэр. 57 киилэҕэ Дьокуускайтан Александр Авилов кыайыы өрөгөйүн биллэ. 61 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа Чурапчы бөҕөһө Дархан Игнатьев бастыҥынан буолла. 65 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа Хабаровскайтан төрүттээх Дьокуускай куораттан кыттыбыт Владимир Радчиков эмиэ бастыҥынан ааттанна. Оттон 70 киилэҕэ диэри ыйааһыҥҥа Таатта бөҕөһө Албан Авакумов биир да бөҕөһү өрө көрдөрбөккө ыраастык кыайан кыһыл көмүс мэтээли кэттэ, итиэннэ Илларион Федосеев дьиэ кэргэнин анал бирииһин тутта. Мин Илларион Георгиевич Федосеев аймахтарыгар, чугас дьонугар күрэхтэһии тэрийбиттэрин уонна бириистэринэн биэрбиттэригэр улахан махталбын тиэрдэбин. Кыайыыбын ийэбэр аны бэһэ төрөөбүт күнэ буолан ааспыта. Бу курдук сахалары Олимп чыпчаалыгар ыҥырар сулус буолан чаҕылыччы тыкпыт Илларион Федосеев кэриэһигэр ыытыллар күрэхтэһии эдэр тустууктарга инникитин да үктэл буолуо турдаҕа. Прасковья Татаринова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.